Nakoimi kaain diocese ibukin Tarawa ao Nauru, ai boni bwanaau ae mangori ao ni kukurei ni kamauringkami, kam na bane ni mauri. Arau ngkanne Motuoa, ao aran tamau Batiara, Batiara Konikain Banaba, ao tinau Nei Atinta, kaain Abaiang. Ao ngkai n te ririki aei ao I a tia ni kabanea au ririki n te kuura n tama. Ao iai tenua bwaai aikai I nang kan taekini inanon au tai aei. Ao te moan, ai boni bwanaau ni karabwarabwa ibukin ami tataro. Ai ti nora mwin ami tataro ao a koro bukin bwaai ni kabane. E a bane au kuura n tama. Kam bati n rabwa ibukin anne. Te kauoua, ai boni bwanaau ni karabwarabwa riki ibukin te boutoka n aaro aika mwaiti riki n te roo, ao baikara riki te rangantaeka ni kaunganano man boutoka mairoumi. Kam bati n rarabwa. Ao te katenua, ai boni bwanaau ibukiia tariu aika a teimatoa n tiku inanon te kuura n tama, ibukin boutokakiia n aron rooia ao baikara riki kainnanoia aike a tangiri inanon te kuura n tama. Inanon te kuura n tama ao e nang kanganga aron te waaki ibukina bwa ti nakon taabo aika tiaki abara ao ti boni kainnanoi naba ni boutoka n aron anga aika mwaiti. Ao ai boni bwanaau, au kabanea ngkanne ai boni bwanaau ni katekeraoi ao nakoimi ibukin te Kiritimati ae nang roko ao te New Year naba ae nang roko. Kam bati n rarabwa.